Família saudozu Nicolau Lobato, José Andrade Lobato, enkoraja líder karizmátiku Kay Rala Xanana Gusmão buka tuir nafatin ruin husi saudozu Nicolau dos Reis Lobato ne'ebé lakon durante funu laran, tanba konsidera Xanana Gusmão mak hatutan Nicolau nia ain-fatin hodi luta hasoru inimigu. José Andrade Lobato hato'o lia hirak ne'e hafoin simu vizita líder nasionál Kay Rala Xanana Gusmão ba saudozu nia moris-fatin iha Sasatan Oan, Soibada, munisípiu Manatuto, iha sábadu semana ne'e. Tiun husi primeiru komandante em xefe FALINTIL, Nicolau Lobato, husu eis-primeiru-ministru Kay Rala Xanana Gusmão atu nafatin buka tuir Nicolau nia ruin, tanba nia mate hodi defende povu Timor-Leste tomak durante invazaun Indonézia. Fatin ida-ne'e ita-boot haree rasik, buuk laran, ai-laran, ke sinál ida la iha fatin ida-ne'e. Oinsá maka bele tau sinál ida iha fatin ida-ne'e para ami família bele hodi hatene dehan katak Nicolau nia isin-lolon maka ne'e hela, Timor tomak hodi hatene katak Nicolau nia isin-lolon maka ne'e hela. I ami hakarak husu uluk mai ita-boot, tanba foin primeira vez ita-boot ita mai iha ne'e, atu liuliu ba saudozu nia fareru ne'ebé ruin ne'e iha tasi laran ka, iha rai-maran ka, iha Indonézia. Atu boot ida, tanba ita-boot maka lian maka'as iha Timor ne'e. Ema hotu hamta'uk, ema hotu hakru'uk ba iha ita-boot Kay Rala Xanana Gusmão. Ne'ebé ami hakarak husu mai ita-boot dehan katak família ho governu tenke toma atensaun ba saudozu nia ruin ne'e atu iha tasi laran ho Indonézia, iha hela rai Timor mós, ema família ami hakarak atu rona hosi ita-boot. Líder nasionál atuál xefe negosiadór prinsipál ba delimitasaun fronteira marítima ne'e kompromete koopera ho autoridade Indonézia hodi bele deskobre ruin primeiru prezidente Timor-Leste Nicolau Lobato ne'ebé lakon iha okupasaun militár Indonézia. Eis-gerrilleiru ne'e afirma durante ne'e nia parte koopera ona ho Servisu Informasaun Indonézia nian hodi buka Nicolau nia ruin, maibé tenke liuhusi Muzeu Rezisténsia. Mas eu prometi, ao diretór nasionál, diretór do Servisu Nasionál de Informasaun, para uluk mós, nia komu iha Indonézia, ne'ebé retoma fila fali. Ha'u dehan tiha ona ba sira povu sira malu. Ha'u dehan katak karik maka imi atu soe de'it iha ne'ebé laran ami hatene. Imi lalika halo buat boot ida tanba la'ós imi-nia erói, buat ne'e traidór ba imi, ka pekata la tida. Ita prepara serimónia be imi atu lori mai entrega mai ami ne'e, ida-ne'e mak importante ba nasaun. Imi sira balu-balu, lori hirak mai ne'e, sei buka fali. Saudozu Nicolau dos Reis Lobato moris iha loron 24 fulan Maiu tinan 1946, iha Sasatan Oan, Aitarahun, Soibada, munisípiu Manatuto. Primeiru vise-prezidente Partidu Fretilin ne'e mate iha kombate nia laran, iha loron 31 fulan Dezembru tinan 1978, iha Vale Mindelo, Turiscai, munisípiu Manufahi. Keriño dos Santos, Clementino Maia, GMN.